Hubo una época en que el mundo era hielo, y el hielo era el mundo. No había ciudades, no había caminos, solo la tundra infinita, el viento que cortaba como un cuchillo, y el silencio absoluto. En ese mundo vivía una cazadora, joven, sola, con los ojos del color del hielo que la rodeaba. Caminaba cada amanecer sobre la tundra congelada, buscando rastros, leyendo el viento, sobreviviendo como solo los más fuertes podían. Un día, encontró rastros en la nieve, enormes, profundos. Algo antiguo había pasado por aquí. Siguió los rastros con cuidado, con respeto, con la intuición de alguien que ha aprendido a escuchar lo que la tierra dice. Entonces, el hielo crujió bajo sus pies. Una vez, 2 veces, y en un instante, el mundo desapareció bajo ella. El glaciar se abrió como una boca y se la tragó entera. Solo quedaba el frío, la oscuridad, y el silencio más profundo que había conocido en su vida. Un silencio que esperaba. Despertó en el vientre del glaciar, rodeada de paredes de hielo azul que brillaban con una luz fría y antigua. Se levantó despacio, evaluó sus heridas, y miró a su alrededor con los ojos de alguien que ha aprendido a no rendirse. La caverna era enorme, silenciosa, el hielo respiraba a su alrededor, y en la oscuridad más profunda, algo respiraba también. Lo vio de golpe, era del tamaño de un caballo, pero no era un caballo. Sus cuernos medían 3 metros, su cuerpo era una montaña de músculo y pelo denso, sus ojos eran oscuros como lagos negros. Ella levantó el cuchillo, el instinto tomó el control, el animal no se movió, solo la miraba con una calma sin explicación. Ella bajó el cuchillo, despacio, sabiendo, con una certeza profunda, que era lo correcto. Había que sobrevivir la noche, los dos, juntos, porque la alternativa era el frío y la oscuridad. Ella reunió musgo seco y ramas congeladas. Sus manos temblaban, el frío era absoluto, pero había que intentarlo. Una chispa, pequeña como una esperanza, frágil, y sin embargo, suficiente. El fuego creció despacio, llenó la caverna de luz y sombra, de calor, de vida, del sonido crepitante luchando contra la oscuridad. En los ojos del animal, ella vio el reflejo perfecto de las llamas, la misma voluntad de vivir que ardía en ella, confianza, la emoción más antigua de todas, más antigua que el lenguaje, más antigua que el miedo. Al amanecer, la luz del sol bajó como un hilo dorado. Ella supo lo que tenía que hacer. Había una salida arriba. Talló los peldaños con sus propias manos, en el hielo vivo, hasta que sus dedos sangraron, pero siguió. Llegó a la superficie, el aire frío golpeó su cara como una bofetada de vida pura. La tundra se extendía infinita, pero abajo quedaba él, y ella lo sabía. No podía simplemente irse, no después de esa noche. Volvió a bajar, sin dudarlo, porque hay vínculos que se forman en la oscuridad y no se rompen cuando llega la luz. Ella le mostró el camino, con la voz, con las manos. Juntos buscarían la salida, juntos la encontrarían, y el animal eligió, no por instinto, no por miedo, por ella. Algo en él reconocía algo en ella. Salió de las entrañas de la tierra, sus cuernos inmensos cortando el aire frío, su cuerpo enorme emergiendo hacia la luz. Ella no lo retuvo, solo lo abrazó. Una vez, con todo lo que no tenía palabras para decir, se fue despacio, como quien sabe que no es un adiós, como quien sabe que los vínculos reales no se rompen. 2 siluetas contra el sol de invierno, una pequeña, una inmensa, la única forma en que esta historia podía terminar. Recordó durante años el calor de su costado en la noche más fría de su vida, el sonido de su respiración. Pasó un año, las estaciones giraron, la nieve volvió, y ella también volvió, al mismo lugar, y entonces, en el horizonte, algo se movió, una forma oscura contra el cielo blanco, enorme, inconfundible, cruzando la tundra entera con pasos lentos y seguros, directamente hacia ella, como si siempre hubiera sabido dónde encontrarla. Se detuvo frente a ella, tan cerca que podía sentir el calor de su aliento, esos mismos ojos oscuros que la reconocían, y bajó su cabeza enorme y antigua, con una ternura imposible para algo tan grande, y la apoyó sobre su hombro,
como diciéndole sin palabras lo único que importaba decir: aquí estoy, volví, siempre volvería.